Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Wawa watugutira nje liraruguma watugutira nje ndaguma nji wadiodi roanyet wadiodi Tokutaka kuti wadiodi Alowe Esa opa Osa soka Ilufuna tu chikangawa kwa wazimpa Napana great Geba sisu majani Ama dusa jotawa meza mumu Ilufuna wazimpa kumena alipo Osa opa Osa foka Aluta kwa tinyo aluta Yendi kati bambe chaka chimegoma davana beti Nirenda kuti enaja mwasitu davana beti Tokutaka bambe chaka chimegoma davana beti Tokutaka bambe Mwasitu kwanza uko tokutaka bambe Enaja Achawa Makenda acha Excellency Romano wa First Lady atuwa uteni Mwasa First Lady Malawi First Lady Aguntiande Original President Romano Ule mkwa advisor a President Madam Patricia Gayati Ule mkwa na Panjawala National Publicity Secretary Ule mkwa Hashim Panda National Organizing Secretary Akawaka Regional Governor Director Mai Ponda Director of Youth Region Honorable Maxwell Maule Mosa Central Committee Neki Ule Munosa Mede Mabwela Ule Mugwandiande Mwibanki Nose Simu Ngunoti Mwe Ndio wapoli Mwibela gani Wakuda Mwaja inye Yende yake ni kuna mwino refu Mwibanki Osa hoba Osa foka Your Excellency Mwakoza maona antuwazaza Georgette Ngumaona na ngati zose zikuno kwino Ambiliwa sana ajabu Your Excellency ambiliwa Owa kachoka basuka na manoga zikaganiza Wakaniza mkatikaji ya chani Ndela isa banchi meneo Osa hopa Your Excellency ngaribina kuchaso Unakwambiwa asiyo tukila tomato mwewe Osa foka Excellency kundiwa ndio kuna kulachi nyamata mbili Kapa kwera kusade za mbili Akuma moa Amwe mtengeni Mapepe china minewa Kama siku suna Ambili wa nima ruso Ambili wa nakila kwa skulu Ambili wa nima itia zama business Kama kusoa mtambo sio Azimai soji mwezi Azimai manyumba wa wada katua unachi nyamada wada ndawe Fama ambila naile vina school fees Ina wa school fees wakani kwa wakulupia Mafuta ifachi nyamada nda azimai Akumafanana Your Excellency Ifeo Ndati Keto sisi majani wachi Keto sosi votera sojani Your Excellency Fokemata pangana ngati Keto Tukuvoterani Fwaja kutukufa kwa dindi Mnoka mene mkutapea msese ucho Kumawai kuna fuga nizachuma Siya ucho Fuga mese nizachuma Kati sabawati kwa mwenyeji
afuta ndizake masiyocho chisanzo chabe ndani mwademeka kudai mwana unakama kwetu yakufera kanjira kingakanini sikutasa konze kingakane singanga aprofeta zaive mpelele ifuneka jani mekani siyo mchecho malawi ufuta ndichuma siyo cho ayibani drama chuma chafuta sinafute kontende kunago nyemesangalalawo kuya osangalalawo kuya Normanya wakoma nomeri Your Excellency kunago kono zosinta tsugo zosinta makoma zose zimambira kutirante palibe tampasa 2000 kuda kwele bana alibabasa ni 2000 alibabasa ni chimanga alibaboteza ni ulisi mmoja mkagogoza kama abona kufuna kwa Your Excellency seneza chikondi bali kumasa gokolo bilirani Mungu akutekeleni Your Excellency mama nyamata bose kufuneni sababu ndio kufuatilani September ziko mrambeni majama kweli nyamama wote majama Oye mekezeka a president yachu bebani ntana a president yachu ni maji mundilole pamaopano pali ananu mashado MPs awili majangu ni makansa Lena Bandawe Ndiazanu tabela ni majangu hapa tabela ni majangu makansa pelekani jangu please Mai halawa majangu Lena Bandawe Somo wapi UTM moto Kedo yo moto Ugosa kedo moto Mwagosunga ntawi kule mubili wa His Excellency Dr. Kabaka ule mwana imodzi ndi first leader tukuyambira pa 16 September Masunga ntawi dzina langa ndine Andrew Chibu Njawala Junior kwatu ndi kwa Asafa abile timakudziwa kwa Asafa tikangofika pa makala pamayaka boys kuselingo mwafika tinapanga andipasa nthawi yochepa koma tinapanga chisankho chonena kuti ketoyi ndi yathu ajawa akabwera akumatenga CDF ija ndikumapita nayo tikonzekero ziko kwambiri majamake Kipagera mamba UDM Sagala latu maule wose akale kalomake osunga nthawi ya president yathu tabula njirani kuno njirani ine ndine Elina Karawa Shadow MP UDM Ndiraje Malabada Nyambane constituency Balimsajidise mayasi Chipaga Abamba UTM Sabatu Ibeleka ulebu Babwanatu Nakuanjani Urukutilande Mukalumasuka Zina hanga Ndilela Bandawe Duwini Amagada Odi Tilande Baba constituency.
mubatsogolo ndiye tinaona kuti sizingatheke kuti muyankhulepo pandano amene kwadziwa komanso mapaderadera pamene ndikuwafunsa olemekezeka bwana Njawala kuti angolongola 2 minutes ndimati ndingochwa mayina a ntchito ya ife mubatsogolo olemekezeka Elson Mbinjazi, Davide Kanyenga, Peter Bakuo, Jona Sadala, komanso Kadamanja pamodzi ndi anzawo onse kuno kulandirani ulemu wanu. Nthawi ino yapatse ona Njawala kuti alankhule 2 to 3 minutes. Chipakera Mwamba, andipasa 2 minutes. UTM, Sokolo lachu, Dr. Daliso Kabambe chaka chinocho, Ndilibe mawu mbiri, andipasa 2 minutes. Choyambirira, ndikupepeseni azimayi nonse anyamata ndi azibambo kundirani. Dzana hilo anakuwuzani kuti mukalandire chimanga. Chimvula yambani, chimanganso osalandira. Wiki yatha malo mokatenga chimanga munabwera tenkasi. Kupani kwambiri. Koma alizakani awa, zakani. Kumvana bebe? Iyeno, koma likufuna likonserve. Ndiye mufuna likuzeni chifukwa chanu Akabambe. Akabambe anagwira ntchito ndi apita kuthalika. Akabambe anagwira ntchito ndi apingwa kuthalika. Malemu mzimu wawo use mutendere. Apingwa anasankha Akabambe kukhala budget direct. Udindo waukulu woyang'anira chuma. Mwachidule tikati budget aliyesama isiku. Ili ndipo ike kwacha kuti ndike ndekuti ndikule usika wa pili kwacha, komando wa 1 kwacha, mchere wa 2 kwacha, ufa wa 10 kwacha. Budget atani pamenepo. Zimene amamanga Akabambe. Amakhanga lipakhomomera makhalira nzimayi. Ababa abira kuchita masira nzimayi kaya 1000 kwacha. Zimayi wanzeru. Amatenga 800 ukakula ndiwo, ukakula ukupa mukana atani ayi. Chukwa ya masunga, kuti chukwa ya imene, 200 imene mawa mwina bambo sakhala ndalama. Anabe azatani njekodi, azati eme. Koma wapanda nzeru nzimayi. Amakhalira usewera juga, ndalama usewe kuyesa kujani kodi. Koma ili ndalama zathu mwalomo dziko litsenda bwino zotera kujani kujuka. Ngasa nkezo amelewa. Wanabama ya Congress pada ujiro lakalaka na oso kana opposition. Kuti atitsutsa zimene zikuchitika liti kodi. Lero. A president amene akulakalaka na kana opposition kuti atitsutsa zimene zikuchitika. Ndi APM apita mthalika atakhala mboma kuchokera 2014 ataona kuti chuma sichi kuyenda bwino. Anakate ngaso Akabambe. Kwa tabwera a president ena wada achotsa. Ndiyada achotsa Akabambe apita mthalika abwera. 2017 anakhala governor wa Reserve Bank. Adakhala governor mukayang'ane ndalama za 2017 mpaka 20 amasaini atundi ya bwana leo. Adakhala governor wa Reserve Bank. Anatenga 2017 petulo ali 732 kwacha. Mpaka zaka 4 anakhala anamsiyabe petulo ali pa 732 kwacha. Ndalama yathu ya kwacha anaipeza ili pa 739 kwacha. Anakhala zaka 4 anaisiyaso ili pa 739 kwacha. Awalipo anaipeza ili pa 739 2020. Pano zaka 5 yachoka pa 739 yafika pa 3000. Komanso ndalama yaso siku kaniso siku bezeka. Bredi lero ali pa 2500. 3000. Wiki ya mawa bukula bredi 3500. Wiki inayo bukula 4000. Chimanga lero 80,000. Wiki ya mawa chiklabwa kukukulia watswiri wa chuma akonza chumati kuti ziko lizienda bwino. Atswiri yake ndikoka kapana. Ambuya kubalise zile mkongo. Mr. President, Beban, 1 minute yoka. Achama na hapa nsika. Hata ni mafundo amena mafuna nguse. Saja nthawi akuti 1 minute yoka. Ndiyanda oye. Dr. Akabambe oye. UTM oye. Bali foja nthawi
toyamba tufatu kupembere namene mapanga za misonkhano. Bwana mwapange nthawi yabwino akapanga msonkhano waukulu kuno kundilande. Sikufuna msonkhano woyima amene anapanga kuno, kufuna msonkhano watu kuno kundilande. Bwana chifukwa cha nthawi ndingoti amasula mavuto ochepa kukhamera ali kundilande kuno. Koma mavuto ndi ambiri. Toyamba bwana kuchoka 2019 kundilande kuno ndakhatu kunamizidwa. Misewu yakundilande bwana sili bwino. Bridge yakundilande bwana sili bwino. Toto bwana mafano kupempeni mphayimene muzakweza msonkhano waukulu zakuwemphani kuti mudzayendere ndende yonseyi kuti mudzaona kuti nkhope ya ndilande inathawa. Nde bwana chifukwa cha kubwera kwanu tikunyadiyani kwambiri bwana, tikulimba mtima kuti mukatenga bomali zambiri kundilande kuno zisinthika. Anthu akundilande kuno bwana ndachikondi mungoona amene alili apa pamwe. UTM oye! Bwana kundilande kuno mafuto ambiri. Mwina chifukwa cha nthawi pempho lathu lomwelija kuti mutipenge nthawi yabwino tizapange msonkhano wathu zomwe kwambiri bwana. Manja mawo. Kibakera mwamba. UTM oye! Ona boka bambe oye! A president ya atu. Amene dziko lonse la Malawi akudikirira inu kukuyikani pampando chaka chake chinocho pa 16 September. Musadalangule inuyo, asadalangula vice anu. Panopa talemekezeka ndi honorable Patricia Kariati. Alangule mfungo ziwiri zitatu. Madamu Patricia Kariati. Yes. President to UTM, Dr. Kabambe, Your Excellency the First Lady, Vice President to a National Organizing Secretary, a Publicity Secretary, a Deputy Director of my nation, my region directors who say, a Minister in my regional director, acting regional governor, my shadow councillors, shadow MPs, asogoleli wose achama natu wa musiga mwa ukonda ni wambili tuwa mwambili kakunyadilani manzuro yano msonkhano wa President Amanda Ubase Moi koma ifeya twakundilande tukutokozeni kwambiri ndimo chikondi chanu tumene munali nawo ku UTM chinayi chochokera kwa Spantima akuya zidalisani akuya kuongezerani masiku ya moyo wanu, akuya dalisa mabusiness yanu. A president ndiye simalo la makabe yae. Ndi Dixie simalo la makabe. Kumara kwa ndiye mene yegwera hapa ndiye antwazidi ndiye wambili. Imene kufuna ntwakudilane Mungu akozera bridge ja Msewu ndiye ndimene kujesa planja yose. Ife ndikafuna kukula kina chilichonse Malawi muno ndimapita kundira. Anthu awawa safuna kuti mupite mukaone kuti sabwa mukulisa bwanji mukagule sabwa limodzi. Safuna kuti sofa mupanga bwanji mukagule mpando umodzi. Safuna utaka mupanga bwanji mwagule utaka chifukwa mukagula lero mmawaso okwagula. Akufuna ndiwe mabasa ndirama zopangira mabizinesi yawo kuti akule.
tuanele akubasa ni mamilioni mzibanga mabusiness zanu akule nikamane ina kudi UTM manifesto yake yoyama na mtuduwa Malawi UTM manifesto yake yoyama na antu ainaita manifesto kila implement meneo diao ena nabaya kumazungulia kumatuonesa Zara 5 kuli manifesto Zara 5 ndipo hapo jani amene samazi wa kudu wangu uliwasanya redio ulipagati uliwapati wa uliwangu amene samazi wa kudu Yuke ifekani ya ife ya muda kuja katatu kwa siku dijani mwabasa wa mabizinesi akakulisa mabizinesi hiyo akaja kwa mamao kwao masana jasima matuwa swandani meneo hadi nyamata ya mugamba sanchido tukwamba sagrama kama kia mabizinesi kuja kutogera bodi mundu abolese kasu kundira ndekuno mulini muda kodi lero kumanda nimile kasu abolese wina manifesto ya kasu lero kaime kinalida molembiwa mtalika mmena makia nao nchido anabolesa matractors amaja ndamenga bila kumamisi mukapanga mabusiness yanu kupata ndarama zanu muzipata matractor mabia na mida ikulu kuziwani otata kubasa ni magasu omafukulia mamijeka kulitia kuzipanga kunogo tizindikiwa jadi watu kakala kazi ena sakuna dizeni nukumane mabababara nukumada hoja zaka hile mulandu nganukuka kutumakia zako nanga kufunia nijani inuya mundu kunena kudi wakujazaka hile mulandu ni mweno wa ukulu kutuwa Malawi kani mundu wakujazaka itofunia inueni yaka ndeni usiakifua mina nyamulina ni majazanga nyamulina mina datono ngelana Malawi kakale kunyuma kwa jazi desu ajana anje kufanga kulisanga imidolo jani mulandu aplonga ndetu tukuyami jirani mabwela kundira ndekulu kudi musaoni anani ndi mafuta minali nao ibadi jayu demwa nyamadano kundira ndenda meneo atandizeni ndi pale wani ndi chama nyatu ose tenda tanika kichika jile milio Malawi mawa malizia ni sana azusa vice president kumalawi kuna siko mwambili kakunya jirani wale ngamene love back to back kuti kumalawi kuno ifero amene kila kuzisi mwana akajoka standard wana mabila sandeyani amene wadani wale peranga akajoka free ya mabila sandeyani akalepera mabila soforo amakalia badi sobano antu amene anasainira pamaso pa Mulungu kulile ndika zaka 5 ndiye wanene kulia mu 5 mo zaka 5 zo walepera kuyambira zaka choyambilia mpaka na chomalizira watane mneyo matere mwosa atatu walepera kumangoja 0 out of 10 zone pera zimene wane nanja wala wazine na bana mafuta maina ena dikawatenga maina machula kutisi kusisiri muna si maina ajali kifadika mwari dikapeza mafuta mutu na yaba nukutisa atani mengo nangameni maina kutisire na maina Ukraine Ndieno mutu ngalitaka toyeba sana kose Taka jatuwini tangu jatuwini sana kose Abo ya rasa kubila msomoni Abo ya kalasi ya jaidi Ngaliso saku kwani sakwani kwa luma kwanza saladewani abole Ndiye wasa hivi banda mene funa kalaso abole so kawini Kamene mwabonza zika banga tumena mabanga yuo kale Kazoto sa ziwanda zika tosa jani Ukraine a vice president Nukuidana nukuni muzusa president Wamene mukuyenda dineni mawa Maisraeli mana matoka kuitibidi Akina farao dia tuwaja maasa dia Atane
kutenga mifuti zina zonse kwasatira Maisraeli kuti adani aononge koma Mulungu anangu apasandodo ndikumenya madzi anatanya amenewo atwene kuna kutenga zida zawo zobera mavoti kuti ife Maisraeli tisaloke kupita ukenani koma Mulungu aja sudi Mulungu abenene kusiya mukukala maizi Mulungu akwenda abenata abweze ndabenata abilise munyanja imene akuya kale nani zikomo kwambiri Tupagera mamba UTM Sogolatu Sonadi Sogolatu Lowala Labwino Lafika ndi Dr. Dalitso Kabambe. Inachoyamba nimafuna kifanya nthawi ndipereke ulemu kwa president atu Dr. Dalitso Kabambe, mai atu okondedwa first lady achipani cha UTM mai landirani ulemu watu. Ndipereke ulemu ina wapadera kwa mai Patricia Kariaki, advisor wa office ya president atu. Ndipereke ulemu kwa Mbonjawala National Publicity Secretary. Ndipereke ulemu kwa National Organizing Secretary atu, a Director of Elections, Amini Mulipano. Ulemu kwa Acting Regional Governor watu. Ulemu kwa Director Amai, komanso ma Directors atu ena onse. Ulemu kwa Director atu ayuthi. Ulemu kwa Executive yonse ya UTM and National Executive Committee mene ilipano. Ulemu kwa inonse kuna kundirande amai ndia bambo landirani ulemu kutokera pansi panchima wanga. Pana president ine ninokondwera kwambiri ndikudziwa sana ndidzulo matifunsa ife kuti koma kundirandeko zikatheka kundirande kuchatu bwana ndi kuno kumudzi ndirande bwana kunoko ndiye ku UTM ndiye kuno kwake kwa UTM ndikotheka bwana ntena amalepera kuno kubwera chifukwa zinchito zawo kuno anthu ake ndabwino anthu achikondi anthu amene ali ndi mavuto osiyana amene akulephera kukonzeka mu maboma ena onse amene akhala m'mbuyomu. Chomvetsa chisoni bwana ndiye kuti anthu amene akulephera kukonza zinthu akukakamira udindo. Akadakhalapo malemu Dr. Saulo Chilimalipo mzimu wawo usamutendere amanena kuti mukazaona munthu wankulu akukana pamalo ndiye kuti woyipitsirapo. Anthu wayipisa zinthu mdziko muno koma ine kumene ndimafuna ndikutsimikizireni azibale yanga kuti mavuto ochuluka amene tili nawo kuno ku Malawi solution yake ndi imene tili nayo pano Dr. Dalitso Kabambe. Azinzanga anena kale zosiyana zabwino zimene achita mdziko lathu akamba za ntchito zawo. Pempho langa lalikulu kwa inu ndilo kuti pa 16 September chaka chino tisakayese koma tikachotse. Tisakatani koma tikatani tikachotse zinyatsi ndi ukayikapo Dr. Kabambe kuti dziko lathu likasinthe. Ndiye kwa ine bwana president kuti ndikhale pano ndikulankhula nthawi yayitali chifukwa ino ndi dera langa ngati vice president wanu ndikhala ndikulankhula ndi anthuwa kuwapasa material osiyana masheti ndikuonetsetsa kuti UTM yakhazikika. Mu nthawi ino bwana president
ndikupaseni inu nthawi ino kuti mwalankhule anthuwa. Zikomo kwambiri president wathu. Zikomo. Ndibonye sikomo sese timayimirira bendera iyi. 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 UTM Sokolato Toyamba ndibereke ulemu kwa Maika Banda mene muli pano. Ndibereke ulemu kwa ole migeseka Maika Lianti amene muli office kwanga ngata advisor. Ndibereke ulemu kwa vice president atu wa chigawo chino chakumwera. Ndibereke ulemu kwa national organizing secretary atu olemegezeka Mabwashi Mbanda komanso members onse a Central Executive Committee ya UTM. Naona pali ma regional governors nonse ndikulandireni ndikuthokozeni amadirectors amayi madirectors anyamata komanso ife tonse amene tili ku National Executive Council ya UTM NEC maulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa olemegezeka Maimponda komanso a Maxwell amene muli apa region komanso executive secretary ya region. Ndikupatseni ulemu ndi komiti yanu yonse ya ku region komanso ndipereke mafuno abwino komanso kuthokozani inu apa district committee yanu, inunso apa constituency committee yanu. Mashado ose metakuonani aja maulemu wanu nanunso. Ulemu kwa ife tonse atsogoleri a chipani cha UTM komanso atsogoleri amene mukuyang'anira msika wathu wokongola wabwino wa Ndirambe. Ulemu wanu ndi komiti yanu komanso anapemphera pemphero aja ndi mafumu anali pakati pathu nonse. Ulemu wanu. Ine ndinokondwera kwambiri kuti ndili pa Ndirambe. Ndirambe sipeketsa iya. Ndipo ndakondwa kwambiri kuti ndili ku Ndirambe. Naona chikhamu chachikulu kwambiri kuno ku Ndirambe. Zikomo kwambiri anthu ku Ndirambe. Mu 1957 mundimvetse. Mu 1957 dziko lathu linakhala likudutsa mavuto akulu kwambiri. Mavuto atsankho, mavuto autsamunda. Amalawi amakhala akugwira ntchito ya thangata, akuzunzika kwambiri Amalawi. Ndiye malemu Dr. Banda, malemu Auto Chibwa ndi anthu ena ataona kuti Amalawi akuzunzika kwambiri, anabwera pamodzi timphule Malawi pamoto, timpulumutse Malawi pa mavuto. Ndiye analimbana ndi boma la Azungu nthawi imene ija. Analimbana nawo, ena anamangidwa, ena anafa. Koma pokwana 1963 Malawi anakhala pa ufulu odzilamulira ngati dziko. Mukabwera chama 1993-94 a president wopuma dziko lino Dr. Bakiri Muluzi komanso Dr.
chihana amene amagwira nawo ntchito limodzi nthawi imene ija ndi anthu ena aleke banda malemu ndi ena otero ataonanso kuti pansi pa ulamuliro wa Dr. Banda umeona ali wankhanza owaveka anthu nyakula omadawatawira kukatayira anthu kung'ona kuti azidyedwa anthu amazunzika dziko lokhala lawo mu nthawi imene ija apurezidenti opuma Dr. Makili Mudzi ndi anzawo analimbana ndi ulamuliro wa Dr. Banda ndi cholinga chakuti abweretse demokrasi m'dziko lino. Amalawi akhale ndi ufulu odzilamulira olankhula zakukhosi, ufulu ochita zimene angathe kuchitira, ufulu wa demokrasi. Iyi inali nthawi yachiwiri dziko lino la Malawi pamene Amalawi onse adabwera pamodzi ndi kuthana ndi ulamuliro wa nkhanza oyipa umene mwabweretsera mavuto. Lero mchaka cha 2025 Malawinso ali pa moto lero. Moto walero ndi moto wa njala. Anthu aja mango mpaka na kutopa ndikutha. Aja chitetse anthu akusowa kopesa chakudya chifukwa chimanga chakwera. Federeza sakumpesaso iya. Amalawi akuvutika sala sikukwana kugula bagi la chimanga iya. Sala yakungogulira mayunits basathera pompo. Masala ochepa koma chimanga chotula. Amalawi akuvutika ali pa njala. Achinyamata kundilande ntchito sizikupezeka iya. Masatifiketi ali mtumba kuvunda osapeza ntchito iya. Chifukwa makampani akutseka zinthu sizikuyenda pa Malawi iya. Umphawi wakula kwambiri pa Malawi. Mabizinesi sakuyenda iya. Chifukwa katundu akugula mokwera kwambiri pamene ndalama pansika palibepo iya. Ndiye sakupanga phindu lililonse la Malawi akuvutika akufinyika. Amene ali masukulu fees zakwera sakutha kupita ku sukulu iya. Amene apanga business ndalama zakunja zasowa komanso zikapezeka pa mtengo okwera kwambiri. Muzipatala mankhwala mulibe, kuno kundilanda misewu ndiyosakhala bwino iya. Nyumba zambiri madzi ndi magetsi mulibe iya. Kumene aliko nawonso akugula mtengo kwambiri kukhala ndi madzi ndi magetsi pa khomo. Amalawi akufinyika, zinthu zakwerato eti. Zakwera zinthu eti. Ndikachiwa chinthu muti chakwerato eti. Ndikachiwa chinthu muti chakwera eti. Chimanga. Chakudya, chokwera, chovala, chilichonse chakwera ndi ndani. Malawi lero ali pa moto. Malawi wafinyika. Monga Malawi anazunzikira ma 1957 pamene Dr. Banda anati enough is enough. Tilimbani nawo atsakundawa. Monga amene sinakhalira 1992, 93, 94 pamene Dr. Makili Mudzi anakhala tilimbani nawo ulamuliro wa nkhanza wa MCP wa Dr. Banda. Chaka chino pa 16 September Amalawi motsogozedwa ndi anthu akundilande ali nakuti atopa kudya chitetse ife. Tatopa ndi umphawi ife. Tisinthe zinthu dziko la Malawi. Akuchoka. Kodi munthu ndikhale ndi inuyo. Munthu pa ntchito ngati sakukwanitsa kugwira ntchito mantani. Pa bizinesi ngati munthu sakukwanitsa kugwira ntchito mantani. Nyumba ndikalemba wa ntchito ngati sakukwanitsa ntchito ndi mantani. Awa atani awa. Atani. Pa 16 September ndi pamene ndilande itsogolera Malawi. Itsogolera Malawi.
asinthe zinthu Malawi muno. Achakwera zakanika zili ngati anali driver pasi, ndiye driver pasi yaukanika kuyendetsa, ndiye basi yaukayikwetsera kudzenje. Mmene wayigwetsera kudzenje aliyense ali mabala kumene kuchako. Ena ife ndi mabala anjala, ena ife ndi mabala osowa ntchito, ena ife ndi mabala oti tukanika kulipira madzi ndi magetsi, tukanika kulipira na sukulu. Aliyense ali mabala oti ovutika chifukwa cha ulamuliro umene ulipo. Achakwera nda drive osadziwa kuyendetsa galimoto. Chuma chawakanika kukonza chuma cha dziko la Malawi kuti umoyo ukhale wabwino. Ndiye pa 16 September apa nkhani yake ndiyofunika tikonzenso dziko lathu ndi chuma chake. Mayiko anzathu kunjaku akutukuka akukonzeka pamene ife tikungotsalira mbuyo chifukwa atsogoleri akhana umbuyomu sanathandize Malawi kuti apite patsogolo yake. Ndiye tikuyang'anira pa 16 September ndi Third Revolution, kusintha kwenikweni kwakayendetsedwe kachuma ka dziko lino chikhale chokomera Amalawi aone moyo watsopano. Ndiye ife a UTM takonzeka kutumikirana Malawi. Ndikambe za zinthu folo zimene a UTM tidzapange tikalowa pa mpando. Chinthu choyamba tidzaonetsa chuma cha dziko la Malawi chakhazikika. Tidzabwezeretse chuma cha dziko la Malawi m'malo mwake. Tikachibwezeretsa mitengo ya zinthu idzatsika, mitengo ya fetereza idzatsika, mitengo ya chimanga idzatsika, mitengo ya mafuta galimoto idzatsika, ndalama yathu yakunja idzakhazikika, idzayamba kupezeka, chuma chidzakhazikika, ngongole za mabanki zidzatsika mlingo wake, zidzamangitsa kuti mabizinesi moyo wawo uyambe kukhala bwino, mabizinesi amapita patsogolo, kenako ntchito za bizinesi zidzayamba kupita patsogolo. Zikatero ndiye unadzayamba kulemba anthu ambiri ntchito, chuma cha dziko chidzayamba kukwera. Zimenezo zapangitsa kuti chuma cha dziko chiyambe kupita patsogolo. Chachiwiri UTM idzaonetsetsa kuti boma lililonse likulandira ndalama pa chaka chilichonse zosachepera 100 billion kwacha pa chaka. Ndi ndalama zimenezo ndiye kuti kansolo ya Blantyre adzakonzere misewu yakomo, adzakonzere bridge yanenedwa ija, adzaonetsetsa kuti misewu ya makuka yonse ndiyokonzedwa bwino, adzaonetsetsa ogwira ntchito za boma, apolisi, aziphunzitsi, madokotala, masalale awo onse aja adzakwere, umoyo wawo udzakhale wabwino. Adzaonetsetse mzipatala muli mankhwala, masukulu muli zipangizo zoyenera, adzaonetsetsa nyumba tinazo zabwino makonsolo onse, komanso dziko la Malawi maboma dzayamba kutukuka tsopano. Chachitatu, boma la UTM lidzayika 500 billion kwacha pa chaka chilichonse ku ntchito za ulimi. Cholinga kuti fetereza adzatsike mtengo, adzakhale pa mtengo omverera. Amene sangathe kukwanitsa kugula fetereza azidzapatsidwa fetereza oti akatsire m'minda yawo. Komanso amene angathe kutenga fetereza m'makalabu adzakhale ndi mwayi okatenga fetereza pa ngongole m'makalabu. Tikakonza nkhani ya fetereza tikonzenso ulimi wa mthirira. Ndi cholinga cha tizilima katatu, mamega farms katsegule madera osiyanasiyana ndalama imeneyi. Zikatero Malawi adzipanga katundu ochuluka ku nkhani za ulimi ndi ziweto. Tikapanga zimenezi cha namba 4, UTM idzayika 500 billion kwacha pa chaka chilichonse mu ntchito za mafakitale. Tidzakhale ndi mafakitale madera aliwonse opanga zosiyanasiyana. Mafakitale onena kuti zimene ali mazija azizipanga kuti zikhale ndi phindu lambiri. Ndiye mafakitale amenewo adzapangidwe madera osiyanasiyana, komanso tidzakhale ndi malo ena opangidwira mwapadera, industrial sites, kumene kuchako tikakhale ndi mafakitale shells
mapatala amenewa ndi zipangizo zonse zoziyenereza kumeneko tizikatha kupanga zinthu zazing'ono ngati mafoni, mababu kapena zina ndi zina zosiyanasiyana tizikapanga kumeneko. Chachisanu UTM idzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi. Inu mukudziwa kuti Malawi ali ndi mwayi wa migodi yambirimbiri. Pa nyanja ya Malawi pali mafuta pansi paja, pali gasi pansi paja, komanso ndi miyala ya mitengo yapatali madera osiyanasiyana m'dziko muno, kandi ku Palombe, kandi ku Mwanje, ku Blantyre kuno, ku Mwanza, ku Baraka ndi madera osiyanasiyana. Migodi yonseyo tidzayitsegule mu zaka 5 za UTM. Tidzatsegula migodi yosachepera 10 ndi ndalama imeneyi. Ndiye malo monena kuti anyamatatu azipita ku migodi ya ku Joni, azidzagwira ntchito migodi ya Konkuno, azidzagwira ntchito mapatala ya Konkuno, azidzagwira ntchito mega farms a Konkuno. Tidzapange dziko lathu lidzakhale lotukuka, labwino, lokomera ife tonse. Chotsiriza chenicheni nchakuti UTM idzayika 500 billion kwacha mu ntchito zokopa alendo. Tidzaonetsetsa kuti malo onse okopa alendo adzakonzedwenso, azidzatipatsa ndalama zambiri m'dziko muno. Mu Septemba, nkhani imene ilipo mu Septemba ndiyoti dziko lathu tilisinthe likhale dziko lotsogola pa chuma ndi chitukuko. Mu Septemba si nkhani za ndale iya, si nkhani za democracy iya, si nkhani za independence. Anthu anamenyera kale ufulu wa independence ozilamulira. Nkhani ya democracy anthu anamenya kale nkhani ya ufulu wa democracy. Mu Septemba nkhondo imene iliko pa ballot ndi nkhondo yosintha dziko lathu la Malawi likhale lotukuka pa chuma ndi chitukuko. Zakhala pa umphawi nthawi yayitali, chazunzika nthawi yayitali, chavutika nthawi yayitali. Ena wabwera tinamiza apita sanalisinthe dziko likhala bwino. Mu Septemba tikasankha UTM kuti UTM ilithandize kusintha dziko lino, kulikonza likhale dziko labwino, la mitengo yabwino, ntchito zambirimbiri kwa Chinyamata, kukhalanso ndi umoyo wabwino ndi dziko lotukuka la ife tonse. Chotero ife tathokoza kwambiri anthu akundilande kuti munatilandira. Tathokoza chifukwa cha unyinji, chikhamu chachikulu chomwe munabwera. Zikomo kwambiri anthu akundilande, zikomo kwambiri ndilande. Ife tikupita lokondwa pa Septemba, musakayiwale tikavote UTM. Zikomo kwambiri chifukwa chobwera. Mulungu akutsogoleni, Mulungu akudalitseni. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri yapemphera mabishopu ajana tipempherera. Mwamba President akuthokozani kwambiri ndilande pa zimene mwachita. Mwaonesa kuti ndinu a UTM ambuye akudalitseni isekemazo kuti atipempherera. Tipemphere. Atate wathu ndi Mulungu wathu. Ndipemphero zonse zamveka malingaliro athu takumatimbira Ambuye. Lero ndi Mulungu wathu musekule makomo 2016 pa 16 November tikayika apresident wathu adasikabame chisomo ndi chikoni ndi chanyanja zimowera muzilole sekolere likukuta apresident wathu. Lero ndinazosayamba tapemphera izi. Amen. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.